Eiho sei ma bang chu date 16 lang ahi a chu nom nom a kigot ding kati le. Phat sotpi kigong jong le ho chu ipi jong kahe chom lou hi je kagel in. Thupi kagel le mi seisa ngan kahisa, mi ahilou a jong le tu vannoi dinmun hin kaven. Kei hi news a lunglut mi kahin. Chusuh a. Vannoi hin angaichat pen hi chamna ahin. Ahile ipi tia le chamna hi um thei lou ham tia le, kei lah dan a, kingaidamna um thei lou jeh a chamna um thei lou ahi ti, kei lah dan ahi. Country hen lang, jalhang a government hen lang, gamsung hen lang, CSO level lang, houbung hen lang, family hen lang, chang hinkho jong le, ngaidamna pa hi lhasam hitam ti pa hi, hijeh chun topic chu, ngaidamna le ngailutna le Pathen pang lou a ti hi thum hi kahin gop e. Ngaidamna le ngailutna chu isei diu, Pathen pang lou a chu asotna jong le seida thei ahi. Ahi chu a kasei bang chun Bible sim jat jat hi kihilou jeh chun Bible chang khat le ni sim diu. Tahsa thu a toh hin in seikhom diu, in jopkhom lele diu, tina ahi. Amasa in, chu chu in hetthem diuvin kahin seidoh nom in. Bible chang khat le ni hin simdoh ing kate. Matthew bung 5 chang 24, na sopi chu toh kicham masan, chujoule hungin na thilto ding chu toh in. Matthew bung 6 chang 14, ijeh inem itile nanghon mi suhkhel na ngaidam uva ahile vana na Pauvin jong nangho suhkhel angaidam ding ahi. Akicheh sel in. Eiho mihem mit vena hi, houbung a thilha toh a toh haba bol jong chu aphanan Pathen lunglhai lele ding ham ti hiche sanga aman thupi asah pa chu. Mihem a dinga hahpen chu. Na kinahpi, na kiboipi khat toh chun kicham masan lang toh in ati na ahi. That means, na tohna na vang chu aphachom poi ati hi dingin kalah in hiche Bible version hi. Ahile noiya chun ive kit uvin. Tah in seipau hi ama dinga phachom, eia dinga phachom tina ahi. Leiset chunga iha boipi pen u hi, aphachom ding iha boipi pen u hi. Mi suhkhel na ngaidam lou le, nang suhkhel jong kingaidam lou ding ti. Eiho mihem lhangpi hin dan hi kin ka insunga jong kasei. Kaloinu koma kasei. Kachate koma maicham a kana ha seipin chu. Alhangpi a tulai ho chi dan hi, i ngailu lu kingailu, i lungset set kilungset ti khu adan tah khu. Mihem concept ma hin Pathen concept hilou di dan ahi. Hiche hi Pathen concept le mihem concept chu akibang pon. Alhangpi hon hiche pa eiho deidan a hiche Bible dungjui a hi, adih chan a chu kin mi suhkhel ka ngaidam lou le Pathen kei suhkhel angaidam lou ding ti chu thil ni kikop chu. Hiche chu tun lha in, hiche teni chu Bible chang a pansahna nei u tin. Hiche kah la chun khatvei la tahsa thu a jong Charlie Kirk thusim chu bangcha khat minute khat ham khat in sei ing katin. Ama hi America gam a Turning Point USA ti ahin bol in. Vannoi in Christian hi America te hi anei para na ngaito hi ginchat sanga hat talou u hi mo hi. Liberal tau. Ahi di da Democrat ten a form u ahile. America um loi le gol khat le ni kadol a bang di di khu Good Friday di jong la hung kakai te hi ve te Christmas ang khu gift kipe uva Merry Christmas, Happy New Year la ti uva hung kai jong khangthah khum behseh talou hin. Hiche jeh chun Charlie Kirk in apuna in. Numei le numei kicheng, pasal le pasal kicheng, numei pasal kisu a part ho khelna, a body part ti tau te. Numei in pasal a kisem ti ho chu ahin dodal in. Hiche deilou ho, Tyler Robinson chun agom lam in ahin kap ding tai ti tau te, ahin that tan. Achonset jeh jong hilou, abolkhel jong hilou, Bible dungjui a thu sei a chu that ni. Hoitah chu sei a le martyr ti thei hin. Hichun athi ni in, ajipa funeral service in ajinu houlim chu social media jouse a imu soh kei diu hin. Aman asei chu, "In the cross, our Savior say," ati chu, "Please forgive him. They do not know what they do," ati sappao in chun. Pathen amaho hin ahet, abol u ahet lou hi ngaidam mi, mi na chu ivel le ngol hoi tho chu na. Ama jong mihing hi chu, Irina Kirk jong Charlie Kirk loinu jong chu. Ka ngaidam tai, I forgive him. That man, young man, ti sa vel nga sei hahsa sa ahi. That young man, young man, ama only 22 years ahi. Kin chu chu nasatah a sermon kamu ahi. Ipi tia la ajipa that chu ama na ngaidam thei ham. Eiho tuna mi khat toh thil neo neo a i kiboina ho i ngaidam. Ajipa that tah chu ka ngaidam e ti chu amang thisan phu hin beilou ahi. Cross a Pakai Jesun asei bana. Ahin sei jou chun ama jong akap jingin, ahinla tunin vannoi in, aman ka jipa thi hi ka ngaidam e. Ka jipa thi hi revival lhung hen ati hi. Tuhin ahi din Christian country, Europe, South Korea, African Christian country, nasatah in revival alhung in ama, only aman, "I forgive," ati lele chun nasatah thu asei hin. Ka lahdoh nom pa chu, chu chu ka lahdoh nom jeh a ka sei hi. Ajipa, amani jong kum 30, 32 bep akichenna jong sot nailou, akingai laitah ajipa that angaidam thei pa chu thuguh khat um e kati hi kin. Mi ma dinga ahi theilou, thil khat chu ahi. Ahile phat khat lai in akum chu kana he tapon. Orissa gam a Stanley Graham teni pa chu Hindu activities RSS hon akha den uvin, thao achap uvin, ahing changin ahal in. Amaho hi Australia gam mi ahin. Ajinu ahungin India media hon adong uvin. Ipi nadei em, action ipi nadei em, death penalty nadei em, ikhaili diu ham, ipi lo diu ham, taman ka ngaidam e ti hi. Hiche chun tuna, hiche chun India mi tampi Christian akisun, anunga vang chun agam uva Orissa chun thilsoh kidang tampi chu aumin. Chua Dara Singh lamkaina ana thao hin. Hichea achapang pa jong chu tunin Christian ahin mithat pa chu. Amaho church mama a chun Pathen ahouvin. Tukum lah chun amang chun YouTube lah chu seinang chu namu diu hin na. Ahile tunin Irina Kak bang chu ivet le amuna chu American President jao, Donald Trump, ahilouleh Vice President JD Vance ho jao, ahilou ahile Secretary of State, America danga milen milal jouse that uvin bol uvin ati jong abon uva action la thei ngan milen milal ahin vang ka ngaidam e ti hi. Hichepa chu kin tuna ka seidoh nom e. Ipi a chamna um theilou ham vannoiya, ipi a chu insunga chamna, ipi a society a chamna um ham kin kingaidamna hi alhasam e kati, kei mudol pa hi tuna ka sermon ahin. Eihon iti mudol ham vang chu ka hepon. Hiche kah lah chun achaina thim langin sot lou ding. Nicky Cruz gangster minthang pa thusim hi nijah soh kei diu chu na. Abon a isei le sao din, a point hoi lai lai neo khat in lang katin. Amani thusim toh tu chunga Erica Kak hinkho thusim pa hi. Hiche Nicky Cruz ti hi sopi, apenkhompi mi 17, numei khat, anu le pa hi agom lama sea chu doi ho, satanic ho. Aneo lai kum 2 kum 3 hin anun avet da a, avoh ji, avei ji, thisan longa lhung lai lai hi kilih lele. Nicky chun, ka hethem thei poi, ipi dia kanu hin ibang a ivet da ham atin. Achaina le avet dan a ji chu in sei diu hin. Chomkhat jou hin room khat a hin Nicky Cruz in a story aseina khu dark room atin na, only a small hole atin. Insunga light jong vah louna khat a ihen in, bu le me ipi poi ti chu ni thum ni li chang. An jong ape lou, tui jong ape lou. Mihem a dinga haipin chu an le tui kidon lou. Anu koma chun an kaduchai, bu kaduchai tile, nang hi kavet nom poi. Satan cha nahi, ti kavet nom poi atin. Agom lam lam in hin sei leu hen. Achai, school a che ji teng jongle, anun avoh voh na chun adah ho, avun ho chu avom loi, hoilang a ki-o jo, hoiya na kisukha ham, ipi nati ham tile, accident na ahi atin. Achaina in, nikhat hi, anun aloi ho, Satan houkhompi doi, akithoipi ho chu mi nga an puijin. Ama hi akhut akan in achapa Nicky hi. Ama hi vai kum 5, kum 6 ti ho bep nalai ding ahin. Kamai u hin ven atin, ama hi akichan chapa ngai ji chun. Kanu kakichat ji chu kavet le, amit u hi avom in, amai u hi asan in, kakichan, kakithing in. Kanu in kavet nom poi, Satan cha nahi, potdoh in. Nahoimo toh atin, vang chun kalhase behseh in, kapotdoh ahile kalungthim in Satan in thu khat asei ati chu. Take the rope and hang yourself atin. Khao kilan le nang le nang kikhai lih tan atin. Chuphat in khao kalan. Haiphung khat a chun akikhai lih dinga kakigot le. Kanoi a chun tiang kakicha tho ve ti hi aman aseina hon na in ka a. Anoi a hin kanaopan, Nicky, please don't do. Ti bol hih in, bol hih in ati phat na chun kahong in, kanaopa chu kachom in, kakikhen in. Kum 9 kahung lhin masang in kapan thusim khat aseipeh in. Vacha khat hi akeng umlou, leng, leng, leng jing, sun le kimu, jan le kimu lou. Ale, Niki chun apa koma leng leng hen lang, tola chu tale, khi tale, ipi ti ham tale, keng anei lou jeh a chu khi le thi ding ahi ti. Aumdan chu kapa chun kei thusim chu ana sei dan e ti. Chuphat in kum 9 hung lhin hin, anun avoh, avoh, avoh. Kum 9 hung lhin in apa in only $10 ape in, chikhang a dinga chu New York jon dingin flight ticket akah peh in, kapan eichop gu in, sapten kichop kikoi ti khu, a sign of love hi chu, kilungsetna vetsahna hi chu. Acha akoi, aji akoi ti ho khu na. Eiho hin commonly nei ha bol behseh pouvin. Nei koi hih in katin, chua kona kache chu mi kathao. Bloodshed after bloodshed ati. Thisan kaso ban uvin, thisan kaso, mi thil kagu uvin, numei kasuse uvin, chonsetna tamtah kabol uvin. New York khopi a dinga chu aminthang pen, amaho chu Mau Mau gang ati. Chuphat in, kaloipa hi kakom tah in police hon ahin kaplut, meichang 17 alut in, kei chu kathi poi ti chu. Cheuvin chun kathang atom uvin, kagil lou cheh kit uvin. Thilse kabol be cheh kit uvin, jail a eikoi tauve tin. Achaina kaseidoh nom hi, pastor pa dinmun hi kaseidoh nom hi. Jail a kaum u hin, kagilou behseh in mi toh kibang lou khat in eikoi kit uve ti. Chuin nikhat hi kave le jail sunga mi hi ao lah lah jing in ahile. Mi khat in Pathen thu asei in. Pathen in nahinkho akhel thei ahi, asuhlamdang thei ahi, thaneina nei e, atin kei jong kache in. Niki chun. Alim jong chu agong agong, aneo aneo. Meilhon kisei le lavai lah hung, thinglhang lah hung tabang e. New York khopi a. Pennsylvania ti khu thinglhang jep. Hiche Nicky Cruz in interview bolna. Agam uva chu mihem sanga bong tamjo ahi ti. Chuphat chun ken jong, "Shut up, potdoh in. Pathen thu sei hih in, keihon Pathen kahe pouve. Keiho hi Pathen kahiuvin, mihem hi athanei pen kahiuve," katin. In jon e ti chu. Mi jouse kasen le jam soh keiya kichai chapa hon pira in jon ham. Ken jong kachil kasit khum in kabeng in ahile. Che ding tam kati le ache kit poi. Niki, God love you, ati hi. Pathen in nangailui. Ken jong kalunghang in, "Shut up," katin kadalhah le. "Wherever you go, God love you." Hoilai mun a che jong chun Pathen in nangailui. Chuchun jail sung kalut tan, kaumna kalut le. Hapta khat sung chun, bu kaneh jong le God love you, an kaneh jong le God, Pathen in nangailui, Pathen in nangailui, nangailui ti pa chu ahinkho hi boi ta chu. Chubanga mi phalou pa, mi lungtah pa chun. Ahi chu anu apa lungsetna jong chang jou lou. Pathen in nangailui ti chu Satanic ho insung khat a, doi ho insung khat a hung jeh a chu Pathen jong ahet lou hin. Ajing hin kaloipa Israel in kache kit te, devotion a atin. Amasa chu mi 200 ham khat kakikhop u, tua hi mi 2000 a kikhopna. Tua isei pau, pastor pa. David Wilkerson hin stage langa ana touvin. Nungah chapang khat in la ana san, kachen a microphone u kalahpeh in, tola kaselhah pin, chapang nu jong ajam tai ti. Cheu hin koima ham ngam tapon ti chu. Cheu hin pastor pa chun, pastor pa ti jing u tin amin sei le sao in na. Microphone ahin kilah in. Tunia hi Mau Mau gang hon. Gang 17 val, 50 val kakisuhto. Mun danga gang khat le ni kakisuhto a kikina chu. Chua chu mi chuan houin kakai thei u chu thil kidang ahi. Chuphat in Mau Mau gang hon. Lamka lang hon tolom atiuvin, hon collection atiuvin na. Mi nga hung doh uvin lang collection bol uvin. Donation dong uvin eitiuvin. Basket nga in peuvin. Chuphat in, ken jong ka eng ham in, keiho hi thilpha bol thei lou nahi, sam dong tang dong tau katiuvin kadong uvin ahile. Atahsa len a len khat mipa khat hin. A wallet a kona chu $20 anei a, $1 bou apeh chu kamu e ti chu. Hei, nathilpeh chu adih poi kati le, ken kapeh nom nom kapeh ding, nang Pathen nahipoi, Pathen in nasei lou kapeh ding ahi tin. Chuphat in manchah ati jing in na, amanchah ham pistol ham khat khat chu lu toh kasuhto. Akichan, a wallet pum pum in cha heng. Ama kicha jiu siun miu sin, a wallet jouse ahin het le sum tu tampi kadong doh uve ti. Ahivang mo chu apeng tha hi nailou hi. Cheu hin kaloi hon sum ijat kidong doh a iti pastor pa imo pi dom ihong kihop diu ve ti. Amaho hi kitah hi kitah lou hom veu te, ipi tiam ve pho pho nu te ti ka submit u le. Sum chu kapeh u le. Pastor pan jong kipa thu asei in. Kahung doh in chu nati chu, lai point jong hin kalah doh nom. Kahinkhoa thilpha kabol masat peh ni ahi jeh chun, kalungthim a kipana khat um e ti chu aman. Mi thilpha ibol le kipah chu. KKLA president pa, headquarter pa Kamthang in, keiho kakipana pen u chu keiho bul a hi kanop lou hi. Adamlou aveisih hahsa ho kavet uva, kavet ho ahung kipa hun chu keiho kakipah uve ati. Kipana hi sum le pai lele ahipon. Ahahsa khat, aboi khat ikithopi uva kipa, ba chu thilpha kahinkhoa kabol masat pen ahin, kalungthim a kipana khat kanei. Chuin, Pastor pa David Wilkerson chun Pathen thu ahin sei kit in, ajon patna kiman nu thu aseiyin, thil avop ho thu aseiyin, achainan, achai kon 5 minute hin Pakai Jesu thusim khat a video a picture a kikap khat eivetsah uve ti chu. Cross a kikhetbehna, cross a putna, lalna ho, ajepna ho chu avet le, ama chu mi phalou ahi a, ama chun kalungthim a hichepa hung kile thu tete na ta kati le, akile thu poi ti chu. Ahilai chun kalungthim a sermon aum e ti chu. Chujou hin, Nikki, God love you, hungin, altar call a hungin, tin ikouvin. Kaloi ho jong akap tauve ti chu, kagengchan khompi ho, kadongmanu jong akap jing uvin. Kalungthim a chun itia, nei kihetkhel pi lou Jesu kom chu nabel got uva, jani dunga iloipau, athipa ban geldoh lou katin. Jesu jong kana hepoi ti hi ama hin. Achaina hin, kei jong hin katahsa ati chu, ahung jun gu tan kalungthim hi. Ahivang kakiposal sah in kache nom poi. Kalungdon man hi tol hi kapeh, kapeh in kot koma katou hin. Achaina in, Pathen koma kasei tai, katao tai. Nang koi nahim, neikihetsah in. Adih tah in neikihetsah in. Ole kanu le kapa banga neidalhah kit dem, kati khun. Vanchunga ikidam tou tabangin kahen blanket khat a ikitom a. Vanchunga ikipodoh. Eiho, sapten, eiho naked eyes ti tabang chu, eiho simple language a sei ding chun operation room a kilut tabang khat khun imutsah uvin, operating room a mi khat bang lia kivon khat in koi hi at keh in kalungchang anen dedu chu achom in asutheng in, chuchu Pakai Jesu ahin. Chua chu kahung khahdoh le, masanga Nicky Cruz chu kahi tapoi, athah Nicky Cruz kahi tai, atin. Chubanga kei mi gilou pa vang kakikhel thei le, ati hi aman sermon na hon a. Chujouvin agom lam in sei jing katin. Ama hi muntina crusade ho a che hitale kilom hi, thusim chu ilah gom gom. Mi 300 kikhopna khat na hin Pathen thu kasei nei le, kanaopa khat ni, kasopipa khat ni ahung in lekha khat ahung pen. Brother, kei jong kapengthah tai. Ahivang hiche lekha hi kikoi in, atin. Ka Bible kah kajep in, khonunga chu kasim le, kanun lekha eithot in, Nicky, kei jong kateh tan, kahat katahsa lhasan, khatvei vei in a nahung thei dem, ati hi. Masanga anu isei nu chu na, amin vang asei pon. Chuin Pathen in kalungthim a eihoupi, Nicky, nanu nangaidam angai e, nanu nangaidam angai e, ti chu. Apengthah chu lhingtai ham kiti le, eiho le alhingtai ta kila hi. Ahivangin nanu nangaidam angai e, ti chun kalungthim hi akipah jou poi, ti chu. Chuphat in, mihem hina chun ngaidam jong kathum nom pon, kanu ahivang chun lungsetna kanei tapoi, ti chu. Phat khat jou hin geng ho maman kanaopa in that in ka in a kachen. Ahile mipi ho lang banga kikhom a ipi phem pho bol ho le kilom. Chukhun pastor pan, houlimna bol dem, nanaopa thina chu chaina tile hinge ti kahoulim got le, thu kasei got le, thu nasei masangin nanu ngaidam in, nanu ngaidam in ti khat hi kihetsah e, ti chu. Chuphat in mi khat in kakeng ahin koi tabangin kahe in, kavet le kanu hin agong agong alha lhasam ahitai chu. Nicky, kachapa kahin ti thei dem, ti amang asuhkhelna chu sang behseh na kiphatna, kachapa kahin ti thei dem, atin. Ken jong hahsa lheh jongle, ipi bol nacha kahi chu me, kacha nati mo dem, atin. Ati chai in ahung dingdoh kit in, nabeng kachop thei dem, ati kit in. Eiho langa beng chop chu um behseh pon na, Western country langa hiche beng chop chu eiho a sei, kilungsetna vetsahna khat chu apa le anu. Chuphat in, ken jong kabeng kadoh peh in ahile, chua chu kei le kanu chu kakingaidam lhon in. Kahinkhoa kanun kabeng achopna masapen ahi ti chu, athusim asei chu. Hiche tuna kahin seidoh nom pen chu, Nicky Cruz chu banga chonsepa hung kisem thah jong chu kichai tele kilom e. Eiho a thilto, nathilto masangin, nakinahpi pa koma chun kisucham masa chu thilto nati hi. Nicky Cruz jong chu, chubanga genthei tah hung pengthah, chubanga hahsa tah Pathen thu ahin kimu pa jong chu kichai tele kilom e. Ahivangin hiche patna dinga ama enemy, Most wanted enemy chu anu hi chu. Nanu na ngaidam de, nanu na ngaidam de ti, ngaidam na kithum de ti. Kin jong ka jo lou hiche topic hi. Eihon jong daily a imacha lou pen, i jo lou pen khat hi, athupi pen khat hidam tia tuna hi. Hiche ngaidamna pa. Ngailutna kati pa chu Pastor David Wilkerson chun, Niki chu ngailutna khat nei le chana chu boipi lou di chu. Ahi lang chu kana sei hi jin. Niki holoi chun, tua hi Pathen thu na vel sei le na tahsa, ahel hel a ka chan ding u, highway a hi ka le mong diu ahi tile. Ahel hel in chi chan in, na kipa di hi pulai vang, achaina ka tahsa ahel hel ho chun, Niki, God love you ati thotho di ati chu. Chuchu na hinkho kikhel sa ahi chu. Angailutna pa chun, hia chu tunia, ngailutna le ngaidamna ti pa chu tunia, chomcha khat i sei u hintin, achaina in America first president pa, ahi a ka sei tani hon tahsa thu lang joh kiha sim ji chun keihin Pathen thu toh i suhbeh ding. George Washington hi kihe khel lou 1870 vel chu ahitan. Ama hin ana sei hi, Sappao hi kitho nom eipon, asappao a sei a chu sei thu hin na. It is impossible to rightly govern a nation without God and Bible ati. Mihem society, lhangsung, gamsung, hanlang, government hijong le, dihtah a kipohna dinga chu Bible le Pathen jao lou le hithei poi ti hi. America first president pan, hichea chu asum u vai jong, "In God we trust," ata a. Hichan geiya first president pan Pathen ahet jeh a abul aphutoh a tuna America chu super power lang, first super power hi jing pa chu akipatna ahi. Ahile Donald Trump two time hilou la, first time a chun, "In America, we do not worship government, we worship God," ati chu. Government i hou lou diu hi, Pathen i hou diu hi. America government chu hetthei ding ahi, ahi sei u, senator ho, congressman ho, president, vice president ti ho chu ahi. Hia chu tunia tamtah ka sei nom, ka sei vanga chun, anoiya Matthew sunga dang nang khu i sim ahile, hitia chu na ngaidam ahile, vutsa sunkhum tobang jong nahi ding ahi. Ahilou ahile, nang mi suhkhel na ngaidam le, nang suhkhel jong kingaidam ding ahi. I thilto meimei a Pakai kipah ahipoi. Amasa kisuhtheng ding. Ahi a sei bang chu Nicky Cruz jong chu apengthah le aphakhop set ta chu nanu koma ngaidam na kithum de ti khalkhal a chu, hichea athum jou a ima alung chamkim bep ahin na. Tia aman ala sermon chu kei ban vanoiya agilou jong ati hi, agilou pen pa man tuna kikhelna kanei thei le. Tunia vanoiya nangho, kei eiho chonsetna chu ama toh te dinga simkham jong hilou hi. Ipi bola na kikhel mo diu ham, ti pa chu tuna chomcha a i seinauva Pathen in chomcha a i houlimnauva ngaidamna, kei jong, nangho jong, ibonchauvin ngaidam jouna le ngailutna le Pathen panjingna topic in athah beh in phatthei boh piuvin tin eimangcha tauhen, kakipah e, chan chu tante.